بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду тахана, хӀора бусулба сага, ша бусулба ву бохуш волу сага, иза къахьега дезаш ву. ТӀаккха Ӏелимаш наха олу-кх: إن الذي يعيش لنفسه قد يعيش مستريحا. Шен дуьхьа Ӏаш волу саг вуй, цхьа а бала а боцуш, шен дуьхьа Ӏаш волу сага, иза паргӀат Ӏийр ву хьуна, олу цара. ولكنه يعيش صغيرا ويموت صغيرا. И саг шен дуьхьа Ӏаш волу саг вуй, цхьа а бала а боцуш, я цхьа а сингаттам а боцуш Ӏаш волу саг, иза жима а волуш Ӏий а Ӏийр ву хьуна, жима а волуш вала а лийр ву хьуна, олу цара. فأما الكبير, амма бакъволу а, цхьа воккха хила гӀерташ волу саг вуй, воккха хила гӀерташ волу сага, الذي يحمل هذا العبء الكبير. Иза ву хьуна, воккха хила гӀерташ волу сага, иза боккха бала дӀатекхош волу саг ву хьуна, олу цара. ТӀаккха: فما له والنوم боху, оцу саганна вижар дац хьуна, وما له والراحة, я садаӀар дац хьуна, وما له والفراش الدافئ, я, масалан, кӀеда вижа меттиг яц хьуна цунна. То есть вижина Ӏиллаш вац хьуна иза боху, то есть. والعيش الهادئ, я паргӀат дахар дац хьуна цунна. والمتاع المريح, я, масалан, дуьненан хазалш яц хьуна цунна. И бакъволу а шена цхьа хӀума тӀе а лаьцна, шена цхьа хӀума тӀе а лаьцна, и дӀакхехьа лууш волу саг вуй, иза вижина Ӏиллар вац хьуна боху ду иза, Ӏелимаш наха ма-алларе. И цундела тахана цхьа шеца бен бала а боцуш, шен дахарца бен бала а боцуш, шен гондахь биг бен оьшу а ца оьшуш волу сага, иза цу хӀумма а дийр дац, я цунна цхьа тӀаьхье а хир яц оцу саге. Шен дуьхьа вагӀа а вейкъа иза, шен дуьхьа вагӀа а вейкъа иза, шен дуьхьа вала а локху иза дуй. И цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Къонахий буй, и къонахий умматан сагатдеш хила безаш бу. ТӀаккха Делан дуьхьа багӀа безаш бу уьш, Делан дуьхьа дӀакхалха безаш бу уьш. Тахана цхьаболчарна моьтту, ша Делан дуьхьа дӀакхелхича волуш ву ша моьтту цхьаболчарна. Вайна хаа деза иза хьан-хьанна а Дала луш доций, Делан некъа тӀехь дӀакхалхар дуй, хьан-хьанна а луш доций. И Делан некъа тӀехь дӀакхалха, цхьаболчарна ирс хуьлу Делан некъа тӀехь дӀакхалха уьш, и цхьаболу нах баха безаш хуьлу. Ткъа хьо вехачу хенахь Делан некъа тӀехь вагӀа везаш ву хьо. Цхьаболчарна и, масалан, и тӀом бар доцург, я, масалан, оцу тӀам тӀехь дӀакхалхар доцург, цхьа вай динаца кхин цхьа уьйр а яц моьтту цхьаболчарна. Иза нийса кхетам бац иза. Бусулба саг вуй, и дахара, масалан, Делан дуьхьа ша вехаш валехь, Делан некъа тӀе дӀакхалха а ша лууш валехьа, уггар хьалха и дахара шена тӀера дӀадоло дезаш ву иза. Шена тӀера дӀадоло дезаш ву иза. ТӀаккха шен доьзал чуьра дӀадоло дезаш ву иза. Цхьаверг вежаршца дика хуьлу, шен доьзалца шайтӀа санна хуьлу. ТӀаккха цхьаверг чохь дика хуьлу, арахь вон хуьлу. Цундела иза бусулба саг вуй, и бусулба сага тахана шен Делан некъа тӀехь дӀакхалха ма лаари, ша дӀакхалхалца Делан некъа тӀехь вагӀа везаш ву иза. Делан дош хьалаайдеш, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, шега хьийгалчу агӀор къахьега дезаш ву. Цундела шена тӀера дӀаволо везаш ву иза. Тахана хьо вала маца лийр ву ма ца хаьа хьуна, хьо лийр вуй ца хаьа хьуна Делан некъа тӀехь. ЖихӀадехь хьо лийр вуй ца хаьа хьуна. Цундела хьо хьайн долуш долу дахар ирсехь дӀадахьа дезаш ву. Ирсехь долу дахар Делан некъа тӀехь хилла долу дахар ду. ТӀаккха тахана Ӏилма Ӏамочо Ӏилма Ӏамо деза, Делан некъа тӀехь рицкъ доккхучо рицкъ даккха деза, Делан некъа тӀехь дӀахьажочо дӀахьаждан деза, Делан некъа тӀехь тӀом бечо тӀом бан беза. ТӀаккха и шега накъосталла дечо оцу хӀуманна, хӀинца оцу хӀуманна шина кхо направление юй: ахча даккхар, Ӏилма Ӏамадар, тӀаккха къахьегар Делан некъа тӀехь шен дегӀаца. Оцу некъан гӀо деш долу хӀума дуй, и гӀо деш долу хӀума дӀакхехьа деза бусулба саго, шега иза, шега и непосредственно и кхо хӀума далаш дацахь. Ткъа вайн билгал долуш дерг хӀун ду? Билгал долуш дерг, и бусулба сага вай умматан бала буй, и баланца Ӏий везаш ву. Оцу умматан бала дӀабахьа безаш ву иза. Оцу умматанна гӀо деш хила везаш ву, и цу тӀехь къахьега дезаш ву иза. Цундела Ӏелимаш наха олу-кх: الحياة في سبيل الله أشق من الموت في سبيل الله 1000 مرة, олу цхьаболчара. И ша Делан некъа тӀехь вагӀар дуй, АллахӀан муьтӀахь волуш, элчан суннатехь волуш, хьарам дерг хьарам долуш, хьанал дерг хьарам долуш, иза лара а деш, вехаш волу саганна халох ду олу цара Делан некъа тӀехь дӀакхелхаш волу саганчул а. ХӀунда аьлча Делан некъа тӀехь дӀакхелхинарг цо цхьа жима дакъа бен дац шен дахарх дӀаделларг, а яра шен мел долу дахар цу тӀехь дӀадахьа дезаш ву. И цундела иза цунна хала а ду, вайна ма-хаъара, дуьненан фитанаш ду, дуьненан фитанаш ду, нехан фитанаш ду, адам илбаш ду, шайтӀанаш ду, массо а агӀора цунна зер ду, цунна гондахь дуй. ТӀаккха и цу тӀехь, цу юкъахь вагӀа везаш ву иза. Цу юкъахь вагӀа везаш ву иза, Ӏабдулла ибн Равахьас ма-аллара: «أنا لا أزال حبيسا في سبيل الله حتى أموت», аьлла цо. Ша шен Делан некъа тӀехь дӀавихкина хеташ йина ша, Делан некъа тӀехь дӀавихкина хеташ йина ша кху дуьнен тӀе дӀакхалхалц аьлла. И цундела ша оцу Делан некъаца дӀавихкина хеташ хилла цунна. И массо а хенахь ша Делан некъа тӀехь хила хир ву бохург ду иза. Тахана ша дӀакхелхичхьана, шен цхьаболу нах хуьлу тахана, и дӀакхелхичхьана кхидӀа дерг мел дерг шен дӀа нислур ду моьттуш. ХӀан-хӀа. Даже цхьаверг муха ву хаьий шуна? Кху дуьненан халонаш ю, кху дуьнен тӀехь вагӀар, нехан зе, испытанеш кхиг и лаца лархьама, дӀакхелхина дӀавала лууш хуьлу. Иштта хила дезаш дац бусулба стаг Ӏалашо. Бусулба стаг Ӏалашо Делан дош хьалайдан хила езаш ю. Шен ма-хуьллу пайдехь хила езаш ю. Ткъа вай я мел лоьга а, вай мел лоьга а цу хӀуманна тӀе гӀерта дезаш ду вай. Цу мел лоьга цу хӀуманна тӀе гӀерта дезаш ду вай. Цундела вай я коьрта Ӏалашо хӀун ю? Коьрта Ӏалашо иза АллахӀна муьтӀахь хилар ду. Дала Къуръан чу хьахийна: «ومن يطع الله والرسول», АллахӀана, элчанна муьтӀахь хила болу нах, «فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا», боху Дала. Баккъалла АллахӀана, элчанна муьтӀахь хила болу нах, уьш хир бу хьуна боху, Дала шен ниӀмат делла болу нахах ша дӀатугӀур бу хьуна уьш, боху Дала. Царах дӀатугӀур бу хьуна уьш. ТӀаккха милаш бу уьш, я АллахӀ? Вай хӀора дийнахьа Фатихьа доьшучу хенахь ма олий: «Я اهدنا الصراط المستقيم», олу-кх вай. Я АллахӀ, нийсачу новкъа тӀе нисде тхо, олий. Муьлха бу и нийса некъ? «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم». И некъ бу хьуна айхьа ниӀмат деллачеран некъ бу иза. И ниӀмат делларш окху Суратун Ниса чохь Дала билгалбина. Милаш бу уьш? «النبيين والصديقين والشهداء». Элчанаш бу уьш уггар хьалха. Цул тӀаьхьа сиддикъаш бу уьш. Сиддикъаш бу. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ ма хиллара дуй. Бакъберш бу уьш. «والشهداء», цул тӀаьхьа Делан некъа тӀехь дӀакхелхинарш бу. Цул тӀаьхьа дика нах бу, салихьин. Хьарам дерг хьарам долуш, хьанал дерг хьанал долуш. «وحسن أولئك رفيقا». Баккъалла а ма дика накъостал ду-кх иза, боху Дала. То есть баккъалла а ма дика накъостий бу-кх, оцу накъосташца хир верг, масалан. Ткъа цундела Дала, Ӏеламнаха билгал ма дарра, уггар хьалха элчанаш хьахбина, цул тӀаьхьа сиддикъаш хьахбина. Сиддикъ шахӀидчел хьалха хьахбина боху кхузахь. Сиддикъ, Абу Бакрах Сиддикъ аьлла-кх вайна ма хаъара. Абу Бакри, цуьнан оццул декъа дарж ду-кх цуьнан. А сиддикъ мила ву? Иза цкъа а, то есть хьанал дерг хьанал долуш, хьарам дерг хьарам долуш, цкъа а шен матта тӀера бакъдерг бен ца долуьйтуш верг. Цунах АллахӀ Дала сиддикъ аьлла. Сиддикъ, Делан элчан хьадисехь деана-кх, лайно бакъдерг дуьйцур ма ду хьуна, бакъдерг цуьнан матта тӀехь хир ма ду хьуна, АллахӀ Дала шен гергахь иза сиддикъ аьлла дӀавазваллалц. Сиддикъ боху баккъалла а массо а хенахь бакълуьйш верг ву-кх. Уьш, Ӏеламнаха боху, уьш шахӀидчел хьалха хьахбина Дала окху аят чохь. Цул тӀаьхьа дика нах хьахбина, шахӀидаш хьахбинчул тӀаьхьа дика нах хьахбина. И цунах Ӏеламнаха боху, и сиддикъа шахӀидел хьалха ваккхар шен цхьа пайда бу боху цо. ХӀунда аьлча кху дуьнен тӀехь иштта хьанал дерг хьанал деш, хьарам дерг хьарам деш, бакъдерг бен ала а ца олуш, АллахӀан дукха везаш герга вахана хилла волу лай, уьш шахӀидчел тӀаьхьа буьсуш боций Дала гойтуш, хьахдина ду боху иза. Иза шен, и Ӏизз ибн Ӏабдиссаламас хьахдина-кх иза, «КъаваӀид ал-Ахькам» бохуш долу жайни чохь. И Дала и джихад ийман хьахдинчул тӀаьхьа хьахдина иза боху цо. «ومن يقاتل», цул тӀаьхьа кхечу аят чохь Дала аьлла: «ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما». АллахӀ Дала шиъ хьахвина боху. «ومن يقاتل في سبيل الله», Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу саг, «فيقتل», велла дӀаволу иза, «أو يغلب», я толам боккху цо, шиъ хьахвина боху Дала, «فسوف نؤتيه أجرا عظيما». Баккъалла а йоккха хилла йолу ял лур ма ю оха цунна аьлла. Шиъ цхьатерра хьахвина. Иза, и хӀун бохург ду? И Делан некъа тӀехь дӀакхалхар мел деза ду хаьа-кх вайна, Делан элчано дийца ма дийциний иза, Делан некъа тӀехь дӀакхелхаш волчунна ял йийцина, иза мел деза ду а дийцина, цундела бусалбачу нахана дезаш ма дуй иза. Амма и цо толам баьккхина, цу тӀехь чекх а ваьлла, Масала, Делан некъехь къа а хьоьгуш дӀаваханарг а, цу шинне а цхьаьний хьахвина боху и шиъ. Яллангахьа, шинне а ша йоккха ял лур ма ю аьлла. Оцу меттехь и дӀакхелхахь а, дӀа ца кхелхаш дийна а волуш цӀа веана, цу тӀехь чекхвалахь а боху ду иза. И цундела вайна хаа деза, тахана Делан некъа тӀехь дӀакхелхичхьана вай долуш доций. Тахана вайн дахар АллахӀ Дала билгал дина ду. Тахана вайн маца дӀакхелха а ца хаьа вайн, маца вайна чаккхе хуьла а ца хаьа вайн. Цундела вай оцу некъа тӀехь чекхдовла чӀагӀо а еш, оцу некъа тӀехь вовшах гӀо а деш, вовшах само а еш вай чекхдовла дезаш ду. Цундела Дала Къуръан чохь: «وما كان المؤمنون لينفروا كافة», аьлла Дала. Баккъала а бусулбачу нахана юкъера меллиг ара а ваьлла гӀазоте ваха везаш вацара боху Дала. «فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين», боху Дала. Хаа деза шуна боху, бусулбачу нахана юкъера цхьа тоба яха езаш ю шуна Ӏилма Ӏамадан боху, «ليتفقهوا في الدين», динах кхетам хьаэца, «ولينذروا قومهم», боху. И шайн къоман и дин дӀадовзийта боху, «إذا رجعوا إليهم», и гӀазоте баханарш цӀа баьхкича, оцу нахана и дин дӀадийца нах хила беза шуна шуна юкъахь боху, «لعلهم يحذرون». И аша хьехам бича, уьш церан дин, шайн дин тӀехь чӀагӀбала мега шуна уьш боху Дала, я хьарамчохь юхакхета мега шуна уьш. И хӀун боху ду, Ӏеламчу наха билгал дечу хенахь олу, и мел волу саг ара а ваьлла, велла дӀавала везаш ваций, вайн Дала билгал дина боху. Иза, и низам ду иза. ШарӀан низам ду иза. Вайн юкъахьа болх беш нах хила беза, ахча доккхуш нах хила беза, Ӏилма долуш нах хила беза, тӀаккха дуьненан Ӏилма долуш нах хила беза, и меллиг вай иштта хила езаш ю, и вай общество юй, вовшах дополнять еш, тӀе ца тоьуш дерг тӀе а тухуш хила езаш ю иза. Меллиг цхьана агӀора хила везаш ваций, вайн Дала билгал дина иза. Цунаха меллиг хила а лур вац, Дала иштта кхоьллина ду адам, цхьатера меллиг хила луш вац. Цундела вай Дала а, Делан элчана, Дала а, Делан элчана муьтӀахь хуьлуша, вай вовшах куьзганаш санна накъостий а хуьлуша, тахана хьо куьзган чу хьаьжча, куьзган чу хьаьжча, хьуна хазга лаьа-кх хьуна лаьий, иштта Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нах вовшах куьзганаш санна бу аьлла. Вовшах насихьат деш, вовшах дика хила а лууш, боху ма дай иза, дика хила а лууша, вовшах кӀеда-мерза а болуша, хила дезаш ду вай, вай гӀуллакх дӀадахийта вай лууш делахь. ХӀунда аьлча Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина, меллиг цхьатера хир воций. «جاهدوا بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم», аьлла-кх вайга. Делан некъа тӀехь къахьоьгийла аша шайн дегӀанашца а, шайн даьгӀнашца а, шайн меттанашца а, аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина. И цунаха вай мел дерш а вовшах кхеташ, Делан элчанна муьтӀахь хуьлуш, вайна тӀегӀоттийна волу сагана муьтӀахь хуьлуш, вайна юкъахь долуш долу низам лара а деш, вовшах лерам беш, пусар деш, тахана вайна юкъахь ду-кх цхьа даьржина чӀогӀа, цхьа, масалан, жамаӀат аьлла долу дашах кхераш, я цхьа дош, цхьа куьг хила дӀахӀитта кхераш, хӀунда аьлча керстанаха вайна тӀехь бина болу болх, беш болу болх, масалан, юкъе нах заселять беш, юкъе нах, и хӀума дукха чӀогӀа адамах, адам кхера дина тахана, я жамаӀатах юкъахь хила а ца боьхь, я цхьа куьг хила дӀабаха а ца боьхь вайна, вайн ма хаари, вайн тӀегӀоттийна волу сага, вайн тӀегӀоттийна волу саг, масалан, вай жамаӀат хилахь, вай цхьа куьг хилахь, вай я цунна муьтӀахь хуьлуш, цо аьлларг деш, иза дукха чӀогӀа тӀе а ца ийзадеш, масалан, хала ца хеташ, тахана вайна юкъахь лелаш хӀуманаш ду уьш, билггала вай къоман юкъахь лелаш ду уьш. ХӀунда аьлча вай ца кхетам, вай кхетам нийса ца хилар ду иза. Вай кхетам цу хӀуманна тӀехь нийса ца хилар ду иза. Вай кхетам нийса хилча, вай муьтӀахь хилча, самукъа а дуьйлуш хила дезаш дара вай. Тахана муьтӀахь хилча, вайга хьан аьлларг дича, хала а ца хеташ, наоборот, самукъа дуьйлуш, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллий вахай вайна: «من أطاع الله، من أطاعني فقد أطاع الله», аьлла цо. Баккъалла а шена тахана муьтӀахь хилларг АллахӀан муьтӀахь хилла ву шуна. ТӀаккха: «من أطاع أميري فقد أطاعني», аьлла Делан элчано. Шен амиран муьтӀахь хилларг, ша хӀоттийна волу амиран муьтӀахь хилларг, шена муьтӀахь хилла ву шуна аьлла. И цунаха, и тахана вай юкъахь хӀоттийна волу амир Делан элчан амир ма вай, Делан элчано хӀоттийна амир лоруш ма вай иза. Ткъа цунаха вайна юкъахьа муьтӀахь хилча, хьо Делан элчан муьтӀахь хилла санна лоруш ду. Хьо Ӏесвалахь, Делан элчан Ӏесваьлла санна лоруш ду. И цунаха вай цхьа куьг хилла дӀагӀуттахьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна гӀо а дийр ду, вай сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дийр ду, вай аьтту а хир бу, и дӀадолийна долу хӀуманна тӀехь аьтту а хир бу. Вай и дӀадоладичхьана, кхидӀа дерг АллахӀ Дала шена тӀе лоцуш ду. Кху тӀехь, иншааллахӀ, вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.